Ndaza apha enkonzweni eMdantsane, ingenele eMdantsane kuloo days endibengayo. Tsala nzima umsebenzi. Ndifuna ukuthi ndishwatyulele okanye kunento nje endingayaziyo eyenzeka apha ebomini. Phela ndisola ndisithi uThixo ndiyazi noba umdaleleni because andisenabazali, ndishiye nabantwana basendlini. So ixesha elininzi bekufanele uba ndim obanceda ngezinto, ibe ndim oya kubo kwezi senti zabo zegrandi ndocela usizo kubo. Ibe ndifumana nditsala nzima. Ndahamba ndotsho eMdantsane kusista wam kuze uyazi kwam le nkonzo. Ndavuka enye igame ndaya khona. Ndancedeka la kwinkonzo kuthiwa zeyamaqhaga eloko. Ndacela usisi uba andiphe imali, ndathenga alaqhaga phaa for ukuqhaqheka kwezinto zam, kuvuleka kweento zam ebezi ehlobo zecaciswa ngalo ebezibuphelekile. Andifuna uxoka, ndathi emveni uba ndiyile enkonzweni iphumile loo nkonzo ndakholelwa ukuthi iza kwenzeka le nto ndiyifunayo. Kwenzeka zange kube kudala ndawufumana umsebenzi ndaphangela, ukuthi nangoku ndisaphangela. Andihlali ixesha lide ndihleli phantsi, ndikhawuleza ndifunantsike ndiwufumane umsebenzi. Ndaye ndayeka loo nto ndisebenzi ndaphinde ndafumana enye indawo. Ndiyabulela amandla lawo. Ndiyaqala mna kuza apha, kodwa ke into ebendiyisebenza apha ndisebenza iproduct. Iproduct ke yetyuwa ke yeyona indenzele izimanga. Phaa eyadini, phaa endlini phaa kukho impuku enkulu emhlophe engena kweli cala legedi le iphuma imoto. Ekuseni uhamba kwemoto, nantsi iphuma phantsi kwemoto, ilala phantsi kwemoto, iyongena komnye umngxunya komnye ngaphaya. Ndingathi bathi abantwana nantsi laa mpuku ayinkulu ikhohle nakuhamba, ingabi namsebenzi. Hayi, ndamane ndivula mna i-TV, ndamane ndivula, wakule into ethi ndiyambaweleke laa tata uNdlovu lowana. Naxana abantu bengqina ngale tyuwa ndithi hayi akho nto injalo apha, ingabi namsebenzi. Ndiqonda uba indawuni le ndawo, indawuni le ndawo, indawuni. Hayi, ndithumele ke, ndimane ndithumela ke. Ndisukile ke ngokule veki phelileyo ndathatha laa tyiwa ukuhamba kwemoto. Ntombi yam xa iphangelayo ndathatha ityuwa ndayigalela phaa egeyithini phaa mayela phaa kulinkulu, ndaphinda ndayigala kwenye icala ityiwa, ndaphinda ndagalela kule incinci ingena abantu phaa, ndagalela macala. Hayi, kwahlaleka ke imini ke yonke ke. Kwalile ebusuku ngezithuba zabo 9 ngo-7 sekubumnyama, abantwana badlala apha esitratweni. Xa besithi pha esitratweni abazukulwana bam, mamkwayi nantsi impuku, laa mpuku ihlala pha egeyithini phantsi kwemoto kaNomzamo, nantsi yapha iyabaleka ihamba esitratweni iyatalasa. Xa ndisithi hayi inoba iyasebenza le tyiwa kabaMdlovu, ngoba kaloku nantsi le mpuku kudala le mpuku leni insokolisa apha. Nabantu esitratweni xa behambayo phaa, xa ingena uNomzamo phaa emotweni yakhe phaya, kuqala kuphume laa mpuku inkulu uqala. Bathi abantu ayinkulu le mpuku idlala phantsi kwale moto, ingabi namsebenzi. Angayihoyi umntu wakhe, akanaxesha lezo nto, qhuba imoto yakhe, ingabi namsebenzi. Ngoku ke xa ndisithi athi ke ndithi ide yena ilandela yathina le mpuku, kuye kwathi gqi imoto phaa yayitshayisa yafa. Ndathi enkosi, ndiyabulela. Ndandixakene nokuhlala phaa endlini. Phaa endlini kwakuvele ndibone sekukho ingqungquthela enkulu yeembovane ezimnyama zihla zisenyuka ke apha kwi-headboard, zihle zisenyuka etoilet. Ndixakiwe ke ngokuba ndizawuthini. Ndithe ngokumane ndivula i-TV le kwacaba heyi nanku umfundisi uNdlovu wathethwa ngale nto yezi products. Ngenye imini ndaqonda uba heyi ukufumana kwam imali mange ndileqe phaa eMdantsane. Ndaleqa phaa eMdantsane e-NU3, ndathenga le tyiwa, ndathenga le khalenda. Umyeni wam akaphangeli ke ngelo xesha ke ngoku yena siyasokola kodwa apha endlini. Ndathenga le tyiwa, ndathenga ikhalenda, abuya nayo. Xa ndibuya nayo ezambovane ndathi hayi namhlanje anizuyibona umdlalo namhlanje, soze niwubone umdlalo tu namhlanje. Ndize netyiwa katata uNdlovu, ndazibethanga laa tyiwa ndisilwa nazo. Lathi litshona ilanga zabe zigcwele ibhafu le.
erumini sezifile zingekho zimkile ndathatha nje ngotshayela kwacaba ke ngokuyahlala kumyeni yena akakaphangeli ngenye intsasa iveki ezimbini sezidlulile ndaya kula calendar ndafike ndathi hayi impostile kaloku impostile undithembisile wathi le calendar le ingumkhosi uze nayo yonke into uze nomlilo uze nento yonke ukuba uzawundilwela lo myeni ndiyacela makaphangele ke ngokuyena akubanga ntsuku zingaphi ndakhona kwisuku lesithathu wafowunelwa kule ndawo wayekade phangela kuyo kakade bekunguNovember kulo nyaka ophelile usaphangela kulaa ndawo nangoku befana uba size sobabini apha kule ndawo uye wathi ebuya emsebenzini bephangele i-night waphinde wafowunelwa kwathiwa hayi kuyashota abuye uzophangela ndiyabulela abazalwana amen sendithetha into yoba ndiyabhiliva ke ngoku kule cawe ke ngoku hayi khona ityuwa nasemathongweni ngoku ndandikade kukho nini umcinezelwa ndiphupha kakubi ndisitya ngoku ndithathela khoba laa plastiki unondlovu phaa enantsikeni ndimbeka apha kule headboard ajonga phaa kum esasandla sijonge apha kum ngoku lo mntana xa abantwana bam ndiyabaphuphela masibonke apha endlini ndiyabaphuphela uthe lo kuthiwe kawusathi ndihleli apha emathongweni lo mntana wam na-10 years umzukulwana wam uza apha kuthiwa nansi ipleyiti alupheli mqoboka igcwele phaa itya uyigqibe ingathi ndihleli apha esitulweni ingathi athi ajonge apha kum alupheli ajonge apha athi kulaa pleyiti xa isi athi ajonge kum athi ha-a andifuni kutya mna ingamnamsebenzi sendithetha uba iyandilwela laa tyuwa lena apho ndithe ndayithela khona kuba rongo ndiyabulela